7.4 litros, es un motor grande. Pero lo vamos a sacar, lo vamos a rebuildear. Ya compré las cosas que necesitaba, o sea, compré el jack, el gato para sacarlo en casa, y el support, no sé, un jack para aguantarlo, para darle vuelta y trabajarlo cómodo. Todo eso lo compré por $250. Lo compré, lo voy a usar, lo voy a vender después, porque no creo que lo vaya a usar otra vez, o no quiero tener eso en casa ahí estorbándome. Pero estoy en casa de un amigo mío, una finca que tiene él. Miren, aquí está el otro bote mío. Aquí estoy en este bote, si pueden ver. No sé si pueden ver por allá atrás, pero él tiene una finca aquí. Él es un hermano de la iglesia y él me deja parquear los botes aquí. Tremenda persona. Yo trato de ayudar lo que pueda también, pero tremenda persona. Está disponible. Vamos a usar tiene una pequeña, ¿cómo se llama eso? Una grúa, no una grúa, un digger, no. Bueno, una máquina grande esa que usa aquí en la finca, y con eso él me va a ayudar a sacar el motor de aquí del barco. Después que lo saquemos de aquí, lo vamos a echarle en mi camioneta, en mi truck, y después me lo voy a llevar a la casa, y allá en casa tengo el jack que compré y todo para bajarlo y prepararlo y trabajar en él. No se vayan, va a estar interesante, porque yo nunca he hecho esto. Yo tengo la idea, pero nunca lo he hecho, pero vamos a hacerlo y a ver cómo nos queda. Pero yo creo que no nos va a quedar 100% bien, ¿ok? Chequen eso, no se vayan, síganme, ¿ok? Como ven, ya yo le había sacado el frente. Estaba mohoso, pero eso lo vamos a limpiar. Yo creo que vamos a reemplazar eso ahí, pero este es el motor. Lo voy a sacar así mismo completo. Voy a ir sacando varias piezas para sacarlo de ahí, a ver si no nos da ningún problema, ¿ok? Pero miren cómo va a quedar esto. Okay, I already take all the screw, I take all the cable connector, but it's not that many cable to disconnect. No hay mucho cable que desconectar aquí, nada más el principal, sacar las tuercas. Ya cuando vaya a sacar el motor, esta bomba la voy a sacar, la voy a tirar al piso, para cuando le metemos el motor un poquito, echarlo para adelante para sacarlo de atrás, de la transmisión. Pero normal, ya está todo casi sacado. Saqué los tornillos de atrás. No sé si lo puedes ver. El sistema de steering wheel, lo que se llame eso. La cabería no me deja sacar los tornillos de atrás porque está en el medio. Cuando bajaremos el motor un poquito para atrás. Pero ya él sale ahí. Ya este motor ya está listo para ir para afuera. Va a ser tremendo proyectito. Estoy loco por sacarlo, a ver qué es lo que tiene esos pistones, a ver si están buenos o no. Yo espero por lo menos arreglarlo, por lo menos que me tome un mes, para traerlo para atrás y engancharlo aquí y aprobarlo al agua, a ver cómo corre. ¿Ok? Bueno, no se va, sígame en este proyecto para que vean cómo va a quedar poco a poco. A ver si nos queda bien o no, ¿ok? Dios me lo bendiga, cuídense. Acuérdense, suscríbanse.